N baadiŋolu, ali niŋ baara koteke, Active TV le naata koteke puru ka review doo fanaŋ juubee. Bii review be dendiŋ muŋ na karoo la, wo le mu Jisul ti. Niŋ i ko Jisul, Gambia moo bee le ye a loŋ. Hani meeroolu niŋ paabiilu bee le ye Jisul loŋ. Bii review be deŋ na karoo muŋ na, wo le mu n lafita a juubee la le ka a konoo siŋ kendeke, muŋ ne ye a tinna Gambiyanolu doolu ye a miira Jisul saayiŋ a sutiyaata ST la le. Waranto muŋ ne ye a tinna Gambiyanolu doolu ye a miira Jisul aniŋ ST be kaaɲandiŋ ne. Waranto muŋ ne ye a tinna Gambiyanolu doolu ye a miira saayiŋ Jisul a ye ST daŋ ne. Ali ŋa ɲiŋ video juubee, n niŋ ali se muru naŋ koteke. Wax Xalaat Music Award 2018, i ye trophy dii Jisul la, wo le mu i ye Jisul award, i ka a toloŋ People's Choice ti. People's Choice niŋ i ye wo moyi, moolu lafita muŋ na kendeke. Ali ŋa ɲiŋ video juubee, ŋa muru naŋ, bii Active TV be kuu luulu. Kuu luulu m be wo le naati la ali ye. Muŋ ne ye a tinna Gambiyanolu moo jamaa ye a miira saayiŋ Jisul a sutiyaata ST la le. Waranto muŋ ne ye a tinna moo jamaalu ye a miira Jisul niŋ ST be kaaɲandiŋ ne. Waranto muŋ ne ye a tinna moo doolu ye a miira Jisul ye ST daŋ ne saayiŋ. Ali ŋa ɲiŋ video juubee, n si naa muru naŋ koteke. Ali kana ɲina, ali ye subscribe, ali ye video like, ali ye comment, ali fanaŋ ali ye ali la idealu fo jee. Kaatuŋ Mandinkoolu ko hakili kiliŋ maŋ ke hakili ti. Nte bi jaŋ ne puru n niŋ ali bee na hakiloolu siyaa, ŋa kuwolu juubee, ŋa kuwolu tenteŋ, ŋa a bee bula miraŋ kiliŋ. Ala baraka baake, ali ŋa ɲiŋ video juubee, ŋa naa muru naŋ. So People's Choice Award actually started out with the people nominating who they thought was the People's Choice, and then it got shortlisted to two. And the nominees being People's Choice Award, ST, Jizzle. Girl, this your waist. Fine girl, this your waist. Fine girl, this your waist. It's a munyama, no. Yeah, yeah. Jalika. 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 All right. So you voted, and the winner is Jizzle. N baadiŋolu, wo le keta Active TV la number 1 ti listoo kono, muŋ ne ye a tinna n ko Jisul a be sutiyaa kaŋ ST la le kendeke. Anduŋ ST ɲanta hakiloo tu la Jisul to baake le. Kaatuŋ Jisul a bi naa kaŋ ɲaameŋ, a niŋ semboo le bi naa kaŋ. Biriŋ a wulita, a niŋ semboo le wulita, anduŋ a niŋ bori baa le bi naa kaŋ ST nooma puru ka a bayindi. Anduŋ ST a ɲanta la ka a koo fele, a ka kooma juubee kendeke, a ye hakiloo tu Jisul to. A ye hakiloo tu a to, a ye kara a konti siŋ faa joli le tuta a niŋ a teema. Hani saayiŋ m be n na kumoo bambandi la, m maŋ a fo ST aniŋ Jisul, m maŋ a fo i be temberiŋ ne, waranto m maŋ a fo Jisul ye ST daŋ ne. Bari n na subscriberlu, ali fanalu comment section o be ali bulu le, ali se comment noo le, ali ye ali la miiroo safee ɲiŋ kuwo to, ate le muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Saayiŋ Active TV la listoo to number 2, m be muŋ naati la le naŋ, wo le mu Jisul, m meeta a la kuwo foloo kaŋ ne, m meeta a la denkiloolu lamoyi kaŋ ne. But Jisul la denkili jamaalu bi jee, a la producerlu, munnu ye a la bitoo produce, munnu ye a la song ɲiŋ produce, a ka i promote a la denkiloo kono baake le. Active TV, nte la miiroo le mu muŋ ti, Jisul, producerlu munnu ka a la misikoo produce, i ka a la misikoo produce kunke le, anduŋ wo ka diyaa ate faŋo ye le, because a ka sele bitoolu ɲiŋ kaŋ ɲaameŋ, it's amazing. A ka sele bitoolu ɲiŋ kaŋ, niŋ sembu baa le ka sele bitoolu ɲiŋ kaŋ. So nte la miiroo fee, wo le ye a tinna a ka a la producerlu ɲiŋ a ka i promote. Anduŋ wo ka diyaa producerlu fanalu ye le. Because niŋ a niŋ i be dookuu wo dookuu ke la koteke, i ka a try le dookuwo ɲiŋ wo ye perfect ka tambi wo dookuu doolu la. So ali ŋa ɲiŋ dulaa doolu juubee, number 2 listoo kono, ali ŋa ɲiŋ juubee, ŋa naa muru naŋ koteke. Live music. Triple, get it. James on the beat. Yeah. Oje, oje. Yeah. James on the beat. Stylish Records. N baadiŋolu, wo le mu Active TV la miiraloo ti number 2. Why Jisul a sutiyaata ST la le kendeke. A maŋ a soto, a maŋ a daŋ, anduŋ a niŋ a maŋ tara kaaɲandiŋ. Bari a sutiyaata a la le kendeke, wo le mu Active TV la miiraloo ti. Bari n na subscribe-olu, comment section o bi jee le, ali fanalu si comment noo le, ali ye ali la miiroo safee, baawo miiroolu te ke noo la kiliŋ ti, duniyaa baluwo le be wo ɲaama. Number 3, ali ŋa a juubee, Jizzle, a ka kaŋ jamaa le fo. A la denkiloo jamaa jamaa, i si denkili kiliŋ je, a si Anglais fo jee, a ye Mandinkoo fo jee, a ye Suruwaa fo jee, a ye Fuloo fo jee, which is very good for Jizzle. N baadiŋolu, wo ye a yitandi le ko Jizzle, he is going international. There is no doubt about that. N baadiŋolu, wo le keta number 3 ti, Jizzle, ɲiŋ mu meeta lamoyi la, i be a loŋ na a ka kaŋ jamaa le fo. So, that is very good for Jizzle. Saayiŋ ali ŋa number 4 juubee. N baadiŋolu, m bee ye a loŋ ne Jizzle, niŋ mu meeta a la kilipoo juubee la, i be a loŋ ne Jizzle, a muka worry niŋ a be shooting na. Jizzle muka worry niŋ a ɲaa be tilindiŋ kamera la, Jizzle muka malu, Jizzle muka silaŋ. But niŋ i ye a juubee, wo ye positive side soto le, a ye negative side soto. Because muŋ na n ko a ye positive side soto? Because niŋ i ye a juubee, Jizzle, moo jamaa le be tara a follow kaŋ, because moo jamaa bi jee, Jizzle ka wo maaɲaalu mulu ke, wo le ka diyaa wolu ye, moolu la miiroolu te ke noo la kiliŋ ti. Ok, muŋ na n ko a ye negative side soto? Because moo jamaa fanaŋ bi jee, you know, Jizzle ka maaɲaalu mulu ke a la kilipoolu to, waatoo doolu, m maŋ a fo a la kilipoolu bee de. Bari a la kilipoo doolu, waatoo doolu a ka kuwolu mulu ke jee, niŋ i ye a juubee, moo doolu ka a la kilipoo juubee, niŋ i ye wo maaɲaa siifaalu je jee, i te a la video juubee la koteke. Waranto i te soŋ na i la dindiŋolu ye Jizzle la kilipoolu juubee. Ali ŋa number 4 juubee, ali ŋa ɲiŋ kilipoo juubee, ŋa naa muru naŋ koteke. Wagwan, bad girl. Wagwan, bad girl. Wagwan, what you say? You did it? Bad girl. Wagwan, bad girl. Wagwan, bad girl. Wagwan, what you say? You did it? Killing. Yeah, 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 yeah. And if I give you one, you go stay. Killing. Yeah, you know me don't play. Original bad man, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. And if I give you one, you go stay. Girl, you know me don't play. Original bad man, they are so stylish, the girl dem like my thing. Dem love out the way me a sing. Looking for my African queen that will make my heart ting-a-ling. Baby, come bend over. Your body confirm, bend over. Come give me leg over. Can you be there? Boom. Game over. Bad girl. Wagwan. Bad girl. Wagwan. Bad girl. Wagwan. Komi m bee ɲaa ye kilipoo ɲiŋ je ɲaameŋ, wo le keta point number 4 ti, muŋ ne ye a tinna n ko Jizzle, you know, he is getting closer to ST. Because moo jamaalu bi jee, wolu be ɲiŋ pointoo je la le as a positive side. So, you know, Jizzle la fansolu jamaalu bi jee, moo jamaalu ka bula a nooma, ɲiŋ siifaalu le ka diyaa wolu ye. So, pointoo ɲiŋ, a si negative side soto noo, a ye positive side soto noo, wo le ye a tinna ŋa a ke listoo ɲiŋ kono. Ok, ali ŋa number 5 juubee saayiŋ. Jizzle ko he is standing, counting blessings every day. This is the reality. My life is sweet like chocolate. I'm standing counting blessings every day. Life is sweet like chocolate. I'm steady counting blessings every day. Yeah. Now the young nigga be balling. The money is calling. Now the young nigga be balling. The money is calling. Oh, I'm living life, I'm living life, yeah. Man, you don't know what I've been through. Sacrifices, sacrifices, just to get me to this level. I'm the baddest in my category. Balling, balling like I'm Curry. Shutting down everywhere now. Number one in my country. Couple broke boys be hating. Yeah, Ibule hate, Ibule hate. M baadiŋolu, m bee le ye wo moyi Jizzle faŋo daa kono. A ko he is standing counting blessings every day. So niŋ moo ko he is counting blessings, meaning he is succeeding. Jizzle be muŋ kono, you know, ate le miiroo fee, you know, a lot of impact le naata a la life kono. So, congratulations, Jizzle. M baadiŋolu, Jizzle be daameŋ saayiŋ teŋ, he can finance himself and he can even sponsor someone's life. Niŋ i ye a juubee, you know, Jizzle, musikoo, A ye kuu sii Jizzle ma le, musikoo ye a la life faliŋ ne, because Jizzle be motoo muŋ faŋ borindi kaŋ faŋ, you know, motoo ɲiŋ semboo wara baata le. So niŋ i ye a juubee ka bo last year ka naa this year, you know, Jizzle a ye contract jamaa le sign, you know, a niŋ company le contract jamaa le sign. So which is very good for the artist. So m baadiŋolu, komi ŋa a fo ɲaameŋ hani saayiŋ, you know, m maŋ tara jaŋ ka Jizzle niŋ ST compare. Komi m be a yitandi kaŋ ne doroŋ, muŋ mu tooɲaa ti, komi Jizzle, you know, a be ST bayindi kaŋ ne kendeke. Niŋ n ko a be a bayindi kaŋ, you know, niŋ i naata musikoo la karoo la, you know, because saayiŋ teŋ Gambia i ka ɲiŋ moo fuloolu le compare. Okay, so bari, you know, ST, to be honest, you know, this is the reality. ST, nte te a niŋ Jizzle compare noo, because ŋa a loŋ ne ST mu artistoo muŋ siifaa ti, aduŋ ŋa a loŋ ne Jizzle fanaŋ mu artistoo muŋ siifaa ti. You know, so n na subscriberolu, you know, munnu be n follow kaŋ, please, ali video ɲiŋ like, ali ye comment, you know, ali fanaŋ ali ye ali la miiraroo fo, because miirari kiliŋ maŋ ke miiraroo ti. So please, m be ali daani la, ali fanaŋ ali ye ali la miiraroo fo, ali ye muŋ ne miira n na ɲiŋ review ɲiŋ to. So m be review ɲiŋ daŋ na jaŋ ne bii, you know, ali n follow, ali subscribe channeloo ɲiŋ to, because I'm coming with a lot of review. So this is Active TV Review. Thank you very much. Ali baraka baake. Number one in my country. Number one in my country.